Agradecido por el respaldo otorgado por la comunidad, se mostró el senador electo por la región de Los Lagos, Rabindranath Quinteros, quien obtuvo un 47,45% de aprobación de los electores, siendo la primera mayoría a nivel nacional. Yo creo que estamos a punto del doblaje, pero ya eso es una materia que tendrá que decir el CERVEN. Seguramente los abogados de la Democracia Cristiana irán a interponer algunos recursos, irán a hacer el recuento de los votos, pero creo que la votación que obtuvimos es, digamos, es porque la ciudadanía así lo quiso, y por eso que yo tengo un agradecimiento muy, pero muy grande hacia toda la gente de la región. Una vez más, yo me siento comprometido por el afecto, por el cariño y por lo que ha sucedido. Ser primera mayoría nacional a nivel de senador es una, digamos, es una cosa muy, pero muy importante, muy grande para mí. Y lo mismo felicitar a Fidel, que nuevamente fue, e incluso aumentando su porcentaje, es nuevamente la figura nacional a nivel de diputado. El exalcalde y nuevo parlamentario reiteró su compromiso con la ciudadanía de ser un parlamentario en terreno, presente y dedicado a la búsqueda de soluciones a temas que afectan hoy a la región. Sigamos trabajando para que Michelle Bachelet tenga un triunfo rotundo en 30 días más. Y si es necesario hacerse cargo del comando, lo vamos a hacer. Todo el equipo que me colaboró está disponible para hacer un trabajo más acabado, un trabajo más comprometido, un trabajo sin discriminación, sin sectarismo, convocando a todas las personas que quieran trabajar por Michelle Bachelet. La ventaja que tenemos es abismante. Es imposible que la candidata que obtuvo el segundo lugar remonte más de 20 puntos en 30 días. Así que los convoco a que trabajemos desde hoy día mismo. Como un representante con voz regional que lidiará contra el centralismo en toma de decisiones y por conseguir una verdadera autonomía para las regiones, Quinteros agregó que desde el Congreso se gestarán los cambios que la ciudadanía demanda y está esperando desde hace mucho tiempo.